E preparacion a bay hopi bon. Ongeveer 2 luna pasa nos a cuminsa pa train muchanan. Nos tabata train un bes pa siman. Ya, paso mayoria mucha caba ta bezig ta train cu nan team. Y den 2 luna cu nos a prepara hopi bon pa nos bay Costa Rica pa representa Aruba. E ultimo wega nos a contra team di Nicaragua, cual nos a logra pa vence nan pa score di 19-13. Nos a bay cu 12 mucha y 4 coach. E experiencia tabata hopi bon, e muchanan di manera nos a cuminsa cu e prome wega te na ultimo wega, e muchanan a crece den henter torneo. Nos a sali gana nos prome partido y di dos partido lamentablemente nos a perde contra Colombia. Pero despues esey tabata tambe un wake up call pa muchanan, cu muchanan a presta tur sobra wega cu nos yega final y gana, logra sali campeon tambe. Awo cu nos a sali campeon na Latinoamerica, awo cu nos tin derecho pa representa e region na California den fin di juli, cuminsando e fecha di 23, 24 di juli. Nos como coach a caba a plania cu manera cu nos yega back, nos ta bay sigui preparacion pa nos bay representa y duna un bon bataya na World Series di U9 na Merca, na California. Aruba!